Destan oldı tillerde. Yıllar keçer, ebediysiñ, Alime. Sen ananı, elbette, ürmet etmeysiñ. Biñ kere qaba söz aytıñ sen oña. Er aytqan sözüñniñ farqına etmeysiñ. Episi taş alıp qaytacaq saña. Более трех лет у нас уже нет методиста в Севастопольском регионе, поэтому вот мы как-то занимаемся, люди, которые не безразличны к этой теме. Э, мы хотим, чтобы язык развивался, потому что это наш родной язык, э, чтобы дети принимали участие, не забывали свой родной язык. Esas fikirimiz, niyetimiz balalar tilimizni unutmasın, laf etsinler. Ebet, ana-babasız üyde til işletilmese, til ögrenmek qıyın, özüñiz bilesiz. Onıñ içün birinci olıp ana-babalarğa muracaat etemiz, balalarnen laf etişiñ, añlaşıñ, bizim balalar jurnalların yazıñ, ögrensinler. Üyde bilse, ifaqlıqtan ögrenseler, inşallah, kelecekte de unutmazlar, degen niyette işte areket etip keçiremiz. Balalarnıñ mına bu ifadeli oquvından biz hulâsa çıqardıq, ocalar kerekli derecede balalarnen çalışalar. Balalarnıñ mına bu tiliniñ baylığı sezile, pek doğru er bir sözni aytalar, ifade eteler. Ondan soñra şu oquğan şiirni manasını körsetmek içün öyle bir tek ifadeli oquv degil, emotsional şekilde özüniñ içki dünyasını da, aenkini körseteler balalar. Men pek begendim.